Salo kita nabaling ito, busrap. Next year. Hey, kanama ito di. Nagsayag ba ako pagigasawa na ako naging asawa yan? Ha? Para Joel, matatapos na ngayon mo balay no, nga aking papayad. Iba kagod pare. Ano man pare? Maaro na ba ini imo misis? Diri pa kay siya pa. Surprise ako inihiya. Namo ba pare? Okay kagod. Ba pare. May ka pa usang nga sikreto kan man ano. Ano? Nagsumat ka na ba iya? Imo ka promote? Waray pagyabong pero agi takong Imo ka promote. Imo ka promote. waray pagyabong pare. Surprise pagyabong ito iya. Ano na ito? Surprise pagyabong ito iya. Maano daw lang ito yung mali kung mahibaro na yan, no? Ano para Joel? Natural. Malilipay iya. Sigurado lang ako kay sigil ako sa daya nga. Kung mapromote ako, mag-uukoy kami sa haluag ng dako ng balay. Ngan pamamalitan ko ito niya mga karuyag. Nga mo po pare. O ito yan ha. Matutuman na good. Matutumanan na good yung mali. Amo na good pare. Amo na good. Ay, mapitan ako tindahan ni Rarola. Nagpusi ako makalimot. Huwag ko yung kabi para buwas. Magula na ako ng alimtang kanina. Pamalit ko yung nga ako mga haging pamalit hamol. Mau pa abri pa itong tindahan ni Rarola. Sa bagay, kaya baga timprano pa manggo dali. Ay, nakatindahan. Magmamaupay na ako. Maupay! Maupay! Lola! Lolo, papalita daw! Oy, Joel! Tess! Kaman ngayon? Oh. Uy, hala ka daw man itong bagay mo pinamalit. Nag-shopping ka gudan mo. Oo, para balay. Amon mga panginanglan. Ay, inin, papalitan ako yung kape. Mapat ka bugos na lates. Mapira, Joel? Upatan na lang. Ari kong bayad, oh. Oh, sige, sige. Iya. Ay, Nga dito ni mo kape, oh. salamat, Tess. Sige nga din ako. Pwede lang gising na ko'y pariliyo nga di rin magsumat kang misis. Bay na ito nga akong balay nga gimpayan. Para hamon kababalhinan ni Tess. Ni Karen. Okay, ano ba yan? Masaya. Hoy, may na ka nang alimtan. Misis, bay. Para nga di Mag-grocery ka lang. na ko'y pariliyo nga di rin magsumat kang misis. Bay na ito nga akong balay nga gimpayan. Para hamon kababalhinan mag-asawa. Ay, magdadali ako pag uli. Para makaglutin suray Karen. Aging na ba niya Karen? Aw, tama. Ikaw na ito. Ngayon pag didirect sa timo. Sorry. Di dinala. Pariliyo. Payan. Salamat, Tess. Sige nga din. Pwede na lang gising ko'y pariliyo nga di rin. Salamat, Tess. Sige nga din ako. Pwede lang gising ko'y pariliyo nga di rin magsumat ka ng misis. Bayin na ito nga akong balay nga gimpapayan. Para among kabalhinan ni Karen. Ay, magdadali ako pag uli para makaglutin sura yung takasawa. Bahala na liya. Pumili ko na ano tiya lulutuhon nga sura. Temprano pa man na di. Sakto na di nga akong pag uli. Magdadali pa ako.
mo. Basta ikaw. Maabot ako. Oo. Op. Ha? An ayaw na ang amyaw. Nag-uusig. Nag-uusig man. May tao nga tilapay. Op. Hala. Bangin ni Joel na ini. Adi na po ba niya? Adi naman ko niya. Oh, Karen, nagdadali ka mong pagtago ito ngayon mo cellphone. May nakabaging ka kay Mangraw? Ino? Joel, anak kong bugto. Ha? Masakit. Duhay ra ni nanay. Ato, ginbabantayan ko nun ni tatay. Ba? Ano man? Kumusta na matira kang tangan? Anong yun ang sakit ni mo nanay nga na mo bugto? Ano, gindara na ba yung hospital? Ginpakita na ba yung doktor, ha, Karen? Ako ahan, inin. Waray pa nga ni ka eh. Kinulat ko yung tatay nga kumadto, ira. Para ko itong magdarahan, ira nga. Para ko itong magdarahan nga tuha, ira, doktor. Ano man, sano ka man makatwayo? Kuhan, inin. Agi. Karuyag kagad unta buwas dayon. Pero kay... Waray man ako kwarta. Amo ba? Adi, ilublay niya kay... Waray pa man kami magsilto. Ha? Yeah. Kakuti man lang ni. 1K lang. Ngan, kumusta na ako kanda nanay ngan... Ay mo bugto ha, kambayaw? Oo. Bubuhaton ko ito, Joel. Ngan salamatan imo paghatag ini nga hininga kwarta ha. Salamat. Ay, bisan ko kutila. Ano man, Ha? maninihapon ka na ba ha? Ano, magandam na ba ako itong imo pa nihaponon ha? Oo, gabay na na. Kaya baga magutom naman, good. Ay, ano adoy ka rin? Kaya ano nabaliwat? Aga nakaka-observe ko. Pero may ito nga babae naglilinakan. Natural na ito. Ayaw na ikaw panginlabot. Ay, sa bagay, sakto ka. Ay, aadi man ni Joel at iya. Mapingaga, Lola, Lolo. Ano ito naton ko no ha, Joel? Papalitan daw kintinapay, Lola. Malimala. Kaya kung man lang sa balaya na. Agto, bimbisita hikaring kaniya nanay. Ay, hamo ba? Aadi ang mga tinapay, Joel. Salamat, Lola. Adi nagbayad. Anay daw, nabisita Karen? Iya mga kag-anak, Joel. Oo, Lola, Lolo. Kuan manggod, may dasakit ito niya nanay, nga ito niya bugto. Amo ba? Ay, makore na yan na iton magkasakit. Basta lakay, dako iton baraydan. Labi na pribado nga ospital. Ay, pastilan na la. Pati itong ginsisiri nga PPE. Ay, pastilan. Itong PPE ba nga pasyente. Niri. Ano ba Ito ang gisisiri nga pipi. Pasyente pa itong magbabayad na kada pagsusunod. Muna ko pastilan. Pagsasakog itong doktor, nurse. Ito din eh, istorya. St. Paul's. PPE. Pipi, Pati itong ginsisiri na pribado nga ospital. Sabi na pribado nga ospital. Pastilan na la. Pa ito nga ginsisiri nga PPE. Pasyente pa iton magbabayad na kada pagsusunod o pagsasakob iton doktor, nurse ng janitor. Amo ba? Gusto lang good man ano? Sige Lola, Lolo. Magadayan ako kay may dapat ko trabaho. Nga din ako. Masakit ito nanay ni Kare. Pero sharing mo pa. Kay pinamay ka babae naglilinakat. Labi na kung laso na trabaho lot ini Joel. Amo nga ni. Gan maupay na la.
nga waray ako makagpakianakan Joel. Kung napaka-impermitod iya asawa, paglilinaka. Ay, mapilalaw nga wari kat magpakianak kay bangin ni Joel, makasiri nga, himantayong ka. Ano? Pare Joel, lumabay ko. Oy, pare Joel, lumabay ako ha iyo balay naging papaayad. Huban na nga yan, ano? Matatapos na gani itong pagpintura ini. Balitaw. Sekreto kagudlan no pare Joel. Amo na. Aw sa bagay. Kay mabulan ka na nga na-promote. Ayos kagud pare. Dalito nga itong paningkamot, akaratag sa... Diri ba, mga pare? Ay, pare Leo! Angay lang nga ma-promote ka, pare Joel. Kay maiha ka na ha atong opisina. Ano man yan itong grupo? Uy. Angay na magpainom ha ato ni pare Joel, ano? Ayaw na lagi itong inom. Di din na lagi itong aton party. Di ba pare Joel? Oo, Di na aton Christmas party na lagi pag irignom. Sakito, libre pa doon nga tanan. Ayos! Yan kinahanglan magdara kitahin. Yabs o. Dire ka na nga ni Napi, ho! Pati ko muna lang pare Leo. Sirin pa, makusog na latyakan. Okay. O sige. Buwas na lang kita pagkita. Sure. Ako pa. Adi na nga ni. Andam na. Sigurado, mag-iiba iton imo ha akon pagkita buwas. Maangay ako ini nga naiti. Oo daw. Oo. Maglilipay kita. Oo daw. Lilipayon ko ikaw. Anay ti? Oo, adi. Ginkakaptan ko. Ay, o sige, sige. Basta ha, buwas itong gabi. Magkikita kita. Pag-andam na la. Oh, la, anayam. Nagusik. Sigurado. Si Joel na di ka nagtitiapot. Ako na ini dayon ighipuson nga tayo. Nay, hipuson ko ini. Dini drawer. Susuksa ko ni dini. Oh, umuli ka man dayon. Oo. Kay timplano ako nga nakuha na ako mga trabaho na opisina. Oh, may nakanalot kay mga cellphone. Hinumalot ito. Kakuhan, ingin. An akong bugto nga. Nga nasakit ba? Oh. Kuan. Nagpapasalamat tiya nga kinmadto ako. Haamon, inmuli ako. Ginbuligan ko yun ni nanay. Pero, Pero ano ka rin? inanay, O, kaya ano? ato, kinbalik na liwat sa ospital. Ano? Kay diri gadlaong paanay ginggagawas kung diri pahimpit nga upahiin mo nanay. Bangin pa ito yan na bugat. Ambot nga ni. Sus, ano?
Oh, anay, adi na akong regalo para imo. Op. Ha? Oh. Regalo? Ay, wala. Naayaw na ko kung may daka akong regalo. Adi ani nga bago. Kita sa ko. Bag? Ano man nga may dapaman pero... Anay, ano nga may dapaman pero... Anay, sorry. Bag? Bago. Kita. Adi ani nga bago. Bag ito ha, pero... Bag? Ano man nga may dapaman pero, ha? Baga akong pagkita... Diri ni din ha Pilipinas nga ayad. Di mo maninipalita ha? Hamol? Ha? Diri, ukay la ito, tikan. Ano? Akuan, Haukay-ukay mo inipalita? Uy, kababarat mo naman la. Diri ka man tuhay. Karen, Napalit ka naman la ako ng regalo. Baratohon pagod. Haukay-ukay mo la palita. Kababarat mo na la, Joel. Karen pamatit, pagulat ganda. Ma-promote nga niya ako, papalitan ko ikaw mga marahalong nga gamit. Tutumanong ko ito. Hagi, Joel. Kung baghapla ka, gas-gas na ito nga imo mga saada akon. Amo permitot imo ginyaya ka na akon. Papalitan mo ako yung marahalon nga gamit. Magukoy kita haluag nga dako nga balay. Pero Karen. ano? Waray hiningatanan katumanan. Bisan pada bumusag ito na akong buhok. Diri. Bumusan nga nito uwak. Ah, Pada bumusag ito na uwak. Takong buhok. Bumusag ito na. Waray hiningatanan katumanan. Bisan pada bumusag ito uwak. Hirayo mo matuman ito nga tanan. Kaya ano? Kay waray ka ambisyon. Karen, Mas maupay pa itong iba dida. Itong ira mga bana, di kotse pa. Nga na ito nag-uukay ako sa nga subdivision. Dagko itong balay. May mga alahas. Hoy, alahas sa diri pete. Tuhay good. Gold. Makangaralas. Ambot kung saan o ka pa. Kung saan o ka pa mapropromote, Joel. Ngayon, ambot, kung mapromote ka man good. Karen, ayaw lang pagturaw. Mapupromote ka na ko, hulat lang. Bisan pa bumusag itong uwak. Diri to may tatabo. Dire. Puisit ka kinabuhi. Puisit. Nagsayod akong pagkig-asawa imo. Karen, gusto nila nga pag-ilog. Makita ka. May tatabog hapon ito, hulat lang. Bahala ka. Op. Anak ko sa cellphone. May natawag. Mapahirayo ko, Joel. Ay, Martin, ini nga natawag. Oh, hindi ko nga natawag kayo mo. Anapon bugto. Ayawanay. Adto kay Martin papatun nagawa si tun ahon balay. Oh, para Joel, bagaman problemado ka. Kaya no? Bahim ba parehan imo balay nga gimpapaayad? Kwan, diri. Anay, pariliyo. Adto pa CR. Kaya ano pa rin, Joel? May dakatuyo kan parilayo. Oo, niyan ko na liya ka, kay Mang Rawa. Ba, importante ko na ito nga imo tuyo kan parilayo. May dala kami bagaging kasabutan. Di naman yan para liyo. Sige, kakadiyong ka na hiya. Marites, mo pa kayo nagkadulungan kita yan na pagkanya syudad. Mamamalit ka ba gihapon? Ay, oo, kay Hilula, baga malain ko nito niyang kinamamati. Tapos si Lolo Liwat, ginatakan ni Ariuma. Ay, amo ba? Basta na magod mga
ti kalagas na ano, amo ko dito. Mm-mm. Damo na ginaabot nga magsakit ta era kalawasan. Oh, madi, ayaw daw anay. Ha? Kaya no madiklear? Ha? Kaya no? Di ba, hikarin? Hikarin ito? May daw ko nilalaki nga naagbay pagula iya. Di ba hikarin ito? Ang asawa ni Ato Jewel? Anay. Hala. Oo, good man. Ay, Jesus, wala ba na ako makakilala dahil kay madak mo naman itong makeup itong iya na wong. Sakto. Hiikarin good man ito ang asawa ni Ato Joel. Uy, hala. May dangan niya milagro nga ginbubuhat. Ito'y karet. Oh, hala. Kita ka o, sumakay rin ito nga bag-o nga kotse. Hira ka doon sumakay. Aba daw nga haw. Dili na nga auto maupay. May dagod milagro nga ginbubuhat ti Karen. May dagod. Aba daw kita o. Humarok ang lalari kan Karen. Patay. Hinmarok. Nililingod ngayon ni Karen ni Ato Jewel. Igsusumat kuya kan Aton. Igsusumat kuya. Tess, ano kita iyo? Driver ka na, Doy! Oh, driver line eh. Ano ba yan? Nasa pa daw ako. Driver lang ako. Na-promote lang na kita eh. Tess, ano na kita iyo? Anak! Ano na? Tay! Ako naman to, Tess. Ano na kita iyo? May nagtinood nga tatay, ma. Oh, yan eh. Na-promote mo na kita eh. May nagtinood nga tatay, di rin driver. Napakagwapo natin yung driver. Puntaan lang, na may normal voice ka. Tess, Tess. May normal voice ka. Ang puntaan na, naburbatan na. Hey, Tess. Ano na kita iyo? Oh, sige, ayaw niya mawas kami. Pwede na clear, awas na kita. Ani naman pasahe, do kami tuha. Ani, mawas ako. Ah, sige. O sige, ako lang tutun mahawas. O sige, nakahawas na kami. Hinay, Okay na hinay. kami, okay. Okay. Okay, hinay ka po. Makanin ako. Mading, di mo ba kutso sumatan ni Ato Joel ang ato nakitaan kanina? Oo. Mamay ka, kaya di rito maupay naging bubuhat itong asawa ni Atod. Di rito maupay. Salit ha, igsusumat ko kan Atod Joel. Sakto gud akong hakon mga pagta. Ito nga permi kay manggaraw ni Karen Haya cellphone. Iya ito ibang nga lalaki. Iya gud ngayon ako ginulurong. Nagsayop ka, Karen. Nagsayop ka. Adahi yan na, walay. Umuli dayon. Kao manera pagpupudad to nga lalaki nga nakita ni Ratul Claire. Asakog na ako balay. At tuman ni Karen nagbuhat. Nga niya dahil dali-dali pagtaguan niya cellphone. Oh, nakaliwang ka man. Di ba pag-aabot mo pala? Ako ang Joel. Gimpapakadto ako yan na ni nanay. Kay gabi naman na rin, ano sa pa, makurit yung panakain nga to. Gabi na good. May danira gimpakyaw nga sarakyan salit. Makakakadtugod ako. Kinanglan pa ba ito nga naitid doon ha, Karen? Ha? Ito nga naiti nga yung Naiti? kakatan. Ini? Ako kuhan. Diri. Tinuyuan nga, naigawas ko ini. Ano ka ba? Diri ko ganito kinahanglan pagkatukan da nanay.
ayaw anay. Igbabalik ko niya sa kubiton drawer. Ay, sumangit lang to ha akong singsing. Mga naigawas. Oh, ano man, makadto ko may gawasan ha. Kay bangin aad ng sarakyan nga gimpakyaw ni rananay. Makadin ako, Joel. Sige Karen, paginay. Sige, makadin ako. Ilong ko nga susundan ito na ako nasawa may gawasan. Ito, sumakay Karen na itong akutsi. Ang kundili ako nagsasayo. Wag naghinguro kilala kitong akutsi naging sakyan ni Karen. Nakilala ako. Yan namang gudgin buhat. Walingong ka, Karen. Diri ka angay tapuran. Diri ka tuhay nga pagkababay. Malingo ka. Karen na itong akutsi. Pag nakilala ko itong sarakyan. Usakat, ibuhat na bugnian. Anak ng pagtao. Pero bagay, huwag nagsasimpan ako. Diri ko manggod klarong sarakyan. Masiro manggod ng tintit. Wari ko makilala ko ng lalaki nga sakay itong sarakyan. Huwag nagsasimpan ako. Iba ko na itong lalaki nga kaupo ni Karen nga posible. Amo na ito gisisiring niya ito dahil akong naging kaupo ni Karen di dahinin o sa kagabi. Amo ko na. Nagsayuplad ako. Pagagod na natagong relasyon. Mamay ka. Maiya na kita nga may relasyon. Furay lagi ako nagsasarabot timo uwat ng tanga nga bana. Iba ka na doon. Salit na yung gudag kayo mo. Na ayun ang gudag kayo mo. Martin, iton imo pagmaniho iton atindere. Nya na ito pag-abot natin nga dito natin kakadtuan, okay? Hindi na ko nakakagulat pa kay miss ko na gud ikaw. Tinuod. Martin, ano man na akong sisir nga imo nga. Ato. Ato na. Igahatag ko dahil na Ay. ikaw pa naton. Tinuod, Martin. Oo. Ay, kilig to the bone sa kuya na Martin. Sige na. Dali para kita may abot dayon ito nga imo lugar. Martin. Pugulit ako. Martin, excited na ako.
Ay, hadi man ni Joel. Iya pa kinsundan ang iya asawa. Oo, amo gud Lola. Kay kumita ako. Nagsusunod yung Jewel kan Karen nga nagtitikat wa gawasan. Amo ba? May diba, gimpapakikitaan nga tao. Para kaguling sa'yo rante. Kaya tinuod man liwat lulong. May dalaing na lalaki Karen. Ano? May dalaing nga lalaki ka rin. Uy, hala. Ay, tas din ka ba dito mahibag? Lola, kumita kami nga duwa nga ni Claire, ang patod ni Jewel. Naglilinorong hikarin, haiyaban na. Uy, hala ka na, ito nga sala nga yaging bubuhat. Salit nga mortal. Ada kay magaano man, kay mahilig man ni Karen hin mga kalungganayan, salapi. Nga dito nakukontento ang sweldo ni Joel. Salit, nagbibiling yan rikuhanon, iton may da salapi lo. Ada naman. Maaram na bahid Joel, bahid hini nga kimpubuhat, iton iya asawa. Maaram na ba inihiya nga ginlilingo hiya, iton iya asawa. Maaram na ito la, kay sigurado ako, ginsumata na ni Claire hi Joel. Imposible. Amo na adto nga iya ginsundan hi Karen. Kung may damam good it amo na adto nga iya ginsundan hi Karen. Kung may damam good hinilaid, naging kakarelasyon. Patay. Pare Joel! Oh, ano? Imo man ko nang ipapakan eh. Bayin ba pa rin at sabot? Oo, sige pare. Sige, bukas na yun. Ako na lang itong bahala pare. Sige pare Leo, buhat agad ha? Para mamay da ko rason. Aram na ko pa rito na imong pagbubuhaton. Awit ako na yan. Dada na kita yung lalakwe! Buhat agad ha? Ako? Para mamay da ko rason. Para mamay da ko rason. Maaram na ako pa rito akong pagbubuhaton. Ayaw ka baraka. Paano man? Naglupos ka pare. Anay, sige pare. Kaya lumingi ako, na-blurred ako. Sige. Na ako pa rito akong pagbubuhaton. Ayaw ka baraka. Sige pare, naglalaong ko na kayo mo. Kay maaram ako nga may da kayo ni nababaron ng mga nahitatabuyan na ang mga mag-aratsaw. Ay, oo naman pare. Nga ayaw ka baraka. Saring ko pa. Ako itong bahala. Ano man? Maaram na ko tayo makaragsigan pare. Wala ito pare, wala ito. O kalito na akon. Kasi buuli ko na tayo mo. Ayaw pag una-unahin kung ano pare. Salamat pare Leo. Kung maami ito. Damong salamat. Oh, pare Joel. Baga ba nalaramgad ng timo ginpipinan huna-huna? Bahin ba ito ni mo balay gin papayad? Pare Rick, sumati na. Pare Jewel, human ang pagpintar nga na human lagi hapol ang pagpader. Amo ba? Oo. Kagwapo gud pare hito ni Ibo Balay. Bagahin mansyon. Maupa ito kahimo itong landscape. Ayos good. Oo, maaram ako ito mga pare. Lumambay gyapon ako kanina. Kami pare, humapit good kami. Yung kay mang raw namo ng guard dito. Bilib good kami pare. May na pagod guard dito ni mo balay. Ayos ka ko. Iba gud itong napro-promote. Diri ba, pare Jewel? Oh, Naniningkamot lang ko mga pare. Kamu gihapon masusugad gihapon kami ito. Paningkamot. amo na ko dito. Maniningkamot lot kami pare. Maniningkamot kami. Pare
sigurado ko. Adto nga ginukdan nga lalaki. Tumawag ha ako ng bugto ni Karen. Waray kuno ni Karen kumadto era. Ngan waray kuno ha era nasasakit. Kung sugad puros labuwang kang Karen ha akong mga gimpinanumat. Iyalaan itong mga pasangil nga makalakat laya. Nang tagduya kadlaw danay tulong nga diri nakakauli nga niya na. Maikaduhalot yan nakadlaw ti kang hiya umupulag itong lalaki. Papasagdang ko laya. Diri ko lang niya papakyanan. Kung ano bagod ang baga, kung tikang bagod niya din, umilo ba daw ako? Ay, biday no. Ginusig ito na niya. Hingong kang bintana. Hikarin naman good. Yan naman good. Ganaan na yan. Nagmamata ka pa ngayon? Ama, kumaon ka na ba, Joel? Oo. O ano man, kumusta man himo nanay? Diri ko ba ilog nga, diri mo pakianay. Bisa naman ako maram ako nga diri. Inanay? Oo. Uropay dahay na iya. Amo ba ginarabang utro nga to ospital? Oo. Gindaran nira. Han pag-abot ko, okay na. Ang iging gawas na ladayon hospital. Kay bangin madako ang baraydan dito hospital. Ada, sigurado ka nga okay na ko din nanay. Kuhan inin. Ay, oo. Okay na iya. Okay nga okay. Ay, nagod kaya nga pag hinagalang ka man ha akong pagbabato. Kuhan. Hagi, ano ka ba? Maharap ka nga kapoy ako. Di ka ako biyahe. Salit diri gud ako dayon nakakabaton. Ngan labot. Nakadipa ako niton kabaraka kanda nanay nga na akong bugto. Amo ba? O sige Oo. na, pagliwan na kay manihapon kita. Ha? Oo, nanihapon ako. Tapos na, ikaw nala. Ani ha kay mag-andam la ko hiton na mesa. Kadalila. Nabusog ka ba, Joel? Oo, nabusog ako. O naman ikaw, pangway na kay sharing pa kanina, kapoy ka, nga baga nababaraka ka, hay mo pamilya. Kanina kadlat to. Kanina lang akong kabaraka. Pero yan na, baga, nahuwara naman na akong pagkabaraka. Ba? O sige na, ako na ito manihipos din nila. Hakusina. Ano? Ayaw. Ha? Ako na layton. Ikaw ton pahuway na lang. Sige na. O sige. Kung naman, makadiyan ako ani hagwa, ha? May natumawag kanina ako. Idyon ko na iya. Kaya karugit niya makikita ako. May pa ko hadto. Diyon nga kakilala. Pero iya akong pakigimang raw. Kilala ko da ko niya. Ay, bangla ko na nangangalimot. Makikikita ko iya ko sa syudad. May da ko niya sa rakyan. Wow! Dikot si paguditod ako niya ng mga gingkakakilala. Aryos! Karyak singon. May da salapi. Ayos! Uy, anay. Muna. Hala? Halin. Page 4. Nabuhi, Commander Laban. Joel, makadiani ako syudad.
May da ko la papaliton. Oh, sige, bahala ka. Anay, may daga kwarta. May da. Nganayaw ka baraka. Anay ha, magliliwan la ako. Human naman ako kumarigo. Kung man mamahaw ka, may da na ako linuto nga kanon yan sura. Bahala ka na la. O sige, makadin ako. Magliliwan la ako, Joel. Pare, ano daw lasi? Pero sige lang, susundan ko ikarin kung matikain niya yan. Kung ato lagyapon nga lalaki ito niya pakikigitaan o kung iba na liwat, mag-aandam na ako dayo. Malakat na ako. May nakapagod importante nga kagatungo na syudad. Kay di rin man ako nagbibinuwa, Joel. Kunwari ka pagtapon. Kung waray kita pa. Sige. Baga nabawi ka pala. Kay nagbibinuwa, Joel. Di rin man ako nagbibinuwa, Joel. Kung waray kita pagtapon na kada tagsa, waray aton bisan ano? Oo, sige. Makadin ako. Nagdadali ako. Kay bangin diri ko maabdan ito na akong tuyo. Oh, sige, paghinay. Susundan ko yan dayo. Kahuna ko nga diri ka na maabot. Ay, diri to may tatabod yun. Ay, imo nga yan ini nga dako nga balay. Pati ito nga bago nga model nga sarakyan, garahe. Oo. Iwan to. Ako na to. Ay, kung sugat. Ikaw, guditong sakto nga lalaki nga akong ginpipiling. Nga makakataga ako nito akon mga karuyag makaplagan. Ikaw, good. Oo nga, may nakuha mo regalo. Regalo? Oh, wow! May akong karuyag. Iton, may da ako regalo. Ayaw na ha. Kay kukuhaan ko la. Hulat na din yan sa ala. Okay. Kari ko gud nga ani John. Unta. Hadto ko pa yaking kakilala. Hadto pa unta. Karen, ano mo tawag regalo mo? John? Inito nga. Joel? Kaya nung ani ka? Nagano ka din Dito ka na ba hantaw ngay mo pakikigitaan? Dito ka ba manggod ka ni mo nanay ng bugton hadi nga mga adlaw? Kayo ugad! Ginto ka na ko! Ganito na akong ginakan Anak kong sangkay. May dako tuya iyang importante. Karin sakto na pagbinuwa. Oh, Maram na kitong nga tanan. Imo ako ginlilig. Masakit ini para akong nga ako nasabtan. Pero nagsayop ka. Nagsayop ka, Joel? Karen, hindi nga imo paglingo akon. Nagsayop ka.
Nagsayo pa ka rin hiningay mo gimbuhat nga paglorong hakon. Oo, aangkunan ko. Nagbibiling akong lalaki nga makakahatag iton akon mga panginahanglan. Lalaki nga diri pareho imo, nga puro kalapanaad. Igbabalay mo akong dako. Papalitan mo ako iton akon bisan ano nga kakaruyagon. Pero ito nga tanan, waray mo may gintuman bisan usa. Oo! Napalit ka akon hin regalo. Pero diin mo man inipapalita. Ukay-ukay? Amo ba ito't imo ako nagre-regalo? Diri pa... Dili pareho kan Martin, kan John, kan Lucio, nga mga regalo. Lusyutan? Lucita. Amo ba ita? Ukay-ukay? Amo ba ito't imo igre-regalo? Diri pareho kan Martin, kan John, kan Lucio. Mga marahalon ito yung ginririgalo akon. Salit Joel, diri mo ako mababasol. Amo na. Di na ka nagsayo, piningay mo gimbuhat. Nang siring na kayo mga pagkahulat, kay maabot itong panahon nga matutuman itong nga tanan. Ngan kutob san ito na akong pagkinulat ta imo. Ito nga imo ginsisiring. Kutob san mo matutuman iton nga tanan. Pare Joel. Pare. Alin yawi? Yawi? Yawi hin ano? Hindi nga balay. Nga na nga bago nga model nga sarakyan. Ano? Ito ni mo karuyag sigun, Joel? Imo ini nga balay nga dako nga na... Nanhadto nga sarakyan nga bago. Amo ba? Baka hindi lang ko nakakatuod din nga ako niya na... Hindi nga ako niya na nasasabutan. Ano ba, God? Kung ano ni mo nabatian, amo iton kamaturan. Amo ba? Kung sugad, pwede man, Joel, na bubalik kita, ha? Ito na akong karuyag sigon. Kalimtan natin ang mga nahitabo. Pagtika kita, bako nga kinabuhi, Joel, please. Inin pare. Ano man, makadayaan ako ha. Joel, Bahala na lang ka mga duha. Sige pare, nganda mo nga salawat. Joel, please. Please. Pagtikang kita yung bago nga kinabuhi. Please, Joel, please. Nahitabo. Salit makakabaya ka na. Joel. Sugad ka na bago dito. Diri mo ako mapapasayo. Makakalakat ka na. Diri na bago. Bayan na din niya akong panimalay ka rin. Hinako. Hey, George. Oh, pare Rick. Bagayin, mayum-hiyum naman to, nawang ito naton visor, ha? Balito ano, kaya ano daw la? Bakit may nanalat bago naging palit, hey pare Joel? May na naman guni bago nga sarakyan. Bago nga balay. Ano daw itong bago niya nang naging palit? Diri ka ba maaram nga gimbulagan niya ang iasawa? Himadi. Oo. Kay, nabaruman ni pare Joel nga, naglalalaki ini. Niyan, kaya di marami ka rin nga na-promote na ngayon ni pare. Nag-safe ya. Pero abat ko,
May dalain niya babae liwati pare Joel. Baga waray ada pare. Kay itong suok lang nga babae kan pare. Nga kilala ko, i-clear. I-clear man la. Clear? Oo, nga waray na iba. Sabagay, sakto ka. Magpatod pa ko dito hira. Uy, magawas adahi pare Joel. Makain daw lahiya. Ngayon pa, mag-i-snack. Hala, good man. Snack time na. Hala, mag-snack na kita. Adto na hibisor. Uy, ano na ato, Joel? Kumusta naman ka mo ni Karen? Oray man gudag isasarabutan niya mga pagluro nga ako. Tumuod man gudag ko niya mga sumat na aniya paglilinak at amon niya nanay nga naniya bugto nga nagkasasakit. Nang tungod ay may tuwagin na rin nga doktor aniya na nanay nga bugto. Nang tumuod gudag ko, hiningay ang mga pagbinuwa. Kutom nga nagsumat ka ako nga amod to. Hilong ko yung ginsundan. Ngan kumita ko ang sumakay ang kotse nga. Amo na to. Ay, naiyak ka na nga inyang gidudurong ng sugat hito atod. Oo, atod clear. Nga nagpapasalamat lot ako mo. Tug nga baro ako ang tinuod nga ginbubuhatan na kasawa. Atak na nga nalakat ako no. Masakit iti nanay nga bugto. Ginulurong lang ngayon ako niya. Pero mas maupay ko man hatod nga ako lang ito nga nag-uusa ng balay. Sa bagay. Pero dako na maguto ni mo balay. Anay do, Karen atod. Hain naman iya. May daka pa ba balita iya? Paray na, salit diri ko na karoy nga manghingadi pag itabayin na iya. Okay ba tod? Ay pare, Oh, ikaw na namon ya, nag-i-snack ka. Ha, amo ka, ginsundan ka na, bun. Balito pare. Oh, ano man? Snack anay kita. Di ba niya ni mo atod Claire? Snack anay kita pare Joel. Wala, sige total. Waray mo na ko ibang kagarastuhan. Tanaga mo! Mo ito pare Joel. Pag-blow out! Kung nakagulat ka na rin. Bangin, kaupod kay niya ng akong mga kalampusan. Kaupod, kauntayan na.